Hey, ¿qué tal a todos? ¿Cómo están? Bienvenidos a Charlas Alternativas, un espacio donde nos sumergimos en la música que vibra en otras frecuencias. Yo soy Eduardo Martín y hoy tenemos un episodio muy interesante con un artista que es un gran amigo de mucho tiempo, que la viene rompiendo desde Argentina, con una propuesta cargada de identidad, originalidad y mucha fuerza. ¿Qué tal, Mor? ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Eduardo? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Bueno, buenos días para allá. Creo que la diferencia horaria, no sé si ya es de tarde allá. Un placer, un Acá gusto. son como la 1:21, me imagino que ya deben ser las 3:21. Ah, listo. Entonces, buenas tardes. Buenas tardes. Eh, un placer. Sí, primera vez que hablamos de esta manera así más fluida. Y nada, es totalmente distinto. Tener este tipo de conversaciones así es más ameno. Y de hecho es la primera conversación que nosotros tenemos así como que cara a cara porque hemos hablado mucho por Por chat. mensajes. De hecho yo te conocí por TikTok. Sí, nos conocimos por TikTok. Muy loco. Por TikTok me gustaba mucho lo que habías hecho con algo hyperpop, algo así. Como que una onda. Y era justo lo que yo estaba manejando en esa, produciendo mi tema y dije, wow, qué loco lo que hace con... Porque era como una mezcla entre la guitarra y y lo que tú estabas haciendo, ¿no? Sí, me acuerdo, me Y acuerdo. dije, qué loco, qué loco, qué loco. Y nada, y Gracias. te pegaste viral con un video de un dinosaurio y también me volviste a aparecer. Sí, sí, fue muy Las cosas gracioso. de TikTok, las cosas. Sí, TikTok y su algoritmo loquísimo. Sí, sí. Hermano, para quienes te están descubriendo, ¿cómo nació tu identidad artística? ¿Cómo es que, o sea, en qué momento llegó esa chispa donde dijiste, ok, esto soy yo, este es mi lenguaje? ¿Cómo es que llegaste a donde estás a día de hoy? Bueno, Eduardo, la verdad que fue un proceso bastante extenso, diría, y de autodescubrimiento. Yo antes sacaba música ya, bajo otro nombre y otro perfil. Y, y nada, fue un periodo muy loco porque cuando estás comenzando, al menos así me pasó a mí, como que iba probando cosas, iba lanzando música sin capaz un hilo conductor que uniera realmente todas las canciones que estaba sacando. Y nada, fue un proceso de autodescubrimiento y buscar y decir ok, necesito hacer algo que funcione, que tenga coherencia, que esté como más arraigado a mí, algo que me guste. Y así empecé a buscar cosas que tuvieran que ver conmigo y que hayan estado allí desde el inicio, desde que estoy pequeño, desde que era un niño. Y nada, así fue como nació esta nueva propuesta de Mort, básicamente. Eh, Estoy como muy inspirado por todo esto de la magia capaz, como a mí algo que me gustaba mucho de pequeño era un videojuego que se llamaba Final Fantasy y, y nada, es algo como que, ¿De la Play 2 o de la... claro, sí, desde la Play Uno. Yo tuve la Play Uno cuando estaba muy chico y yo jugaba, llegué a jugar el Final Fantasy 7 me acuerdo, un juegazo. Y, y nada, como buscando dentro de mí, como hurgando en mi pasado, empecé a analizarme y decir, ¿qué es esto que me ha gustado, que siempre ha estado conmigo, que nunca se ha ido? Y ahí me di cuenta que siempre he tenido como este gusto por las cosas mágicas, como capaz un poco con lo esotérico, más que nada a nivel visual, porque no me considero una persona supersticiosa ni nada por el estilo, pero a nivel visual como que me impactaba mucho. También esto del videojuego que te comentaba, de Final Fantasy, como que los visuales, las historias, incluso la vestimenta de los personajes, es algo que me inspiró un poco a como iniciar esta nueva etapa de Mort, que es esta nueva música que estoy lanzando, y como un poco con este juego que yo hago que el lanzador de conjuros, qué sé yo, y que utilizo como esta impronta de la magia para las publicaciones que hago y la música. Claro, de hecho yo cuando vi que después vamos a hablar, vamos a profundizar más a ello, tu más reciente lanzamiento, se nota mucho eso de lo místico, lo mágico, como dices, ¿no? Lo esotérico, como que hay un concepto detrás de ello, ¿no? Hay algo que quieres decir y que cuando lo lanzas ya queda la interpretación del público. Pero ahorita regresando aquí, ¿cómo fueron tus pininos en la escena argentina? Déjame adelantarme, ¿tuviste bandas antes del proyecto de Mort o fue directamente quiero ser solista y voy a darle con todo a ello? Buena pregunta, me gusta esa pregunta. La verdad fue otro proceso también. No salía de proceso el chabón. Fue otro proceso largo también.
Bueno, yo vengo de Venezuela y en Venezuela yo estaba acostumbrado a tener bandas. Yo mis primeros pasos dentro de esto, de empezar a tocar en shows y tocar en anfiteatros o qué sé yo, comenzó con una bandita que teníamos con los chicos del secundario cuando estaba en Venezuela y era de rock alternativo. ¿Qué pasa? Al rock, Clásica banda de rock claro, a tus 15, 16 años, ¿no? esa misma, la que armas en el secundario y empiezas a tocar con tus amigos, esa típica banda. Nada, la pasábamos súper bien, nos divertíamos, pero ¿qué pasa? Al menos por allá arriba, en el tiempo en el que yo estaba tocando, más hacia Venezuela, el rock era un género complicado, como que en Centroamérica el rock no está tan digerido como capaz acá abajo. Y nada, fue bastante complicado, o sea, no hubo como una aceptación de la banda y era un poco difícil como llegar a un público y decir, ok, aquí hay gente que le gusta esto, no. No. Quizá había algo de público de nicho, pero digamos de que ya trascender un poco más a poder hacer conciertos más grandes o llegar a vivir ya de eso era un poco complicado, ¿no? Claro, sí. Más que nada como estaba configurada la escena musical en ese momento, ahora está un poco más abierta, que yo creo que es un aspecto... Claro, Claro, estamos como te hablando digo, de varios años, pues, ¿no? Sí, 10 años te estoy hablando. un 10 montón de años, años. una década, Sí. claro. Una década, qué sé yo. Y, y en ese tiempo las bandas de rock que más o menos tenían algo de público eran personas que le metían mucha plata al proyecto, pero plata de, bueno, qué sé yo, pagar para tener espacios para tocar, pagar salas de producción, que no habían muchas y las que habían eran muy caras. Entonces, nada, era como un nicho muy pequeño y privilegiado para gente que tuviera la capacidad económica para decir, bueno, hago rock y quiero que la gente me escuche, tengo que pagar, porque era complicado. O sea, No. al principio es así, o sea, tienes que pagar para que te escuchen y ya luego, esto, incluso en el marketing, ¿no? Tienes que pagar para que te conozcan, ¿no? En esa Sí, sí. época, ¿qué música era la que te rodeaba, la que te gustaba, la que te inspiraba para hacer tus composiciones, ¿no? Porque me imagino que en la banda, tú sabes que en toda banda siempre hay como que cada quien tiene sus diferentes gustos. ¿Qué era lo que te rodeaba? Bueno, nosotros con los muchachos escuchábamos mucho el rock de allá, tipo el rock que estaba sonando, que eran estas bandas que te comentaba que tenían la capacidad para. Y también escuchábamos mucho el rock que estaba pegando por ese tiempo, que en ese tiempo fue cuando Arctic Monkey sacó el Do I Wanna Know, que fue un tema que sonó muchísimo. Del IM, claro, claro, claro. Claro, del A.M., Cuando se hicieron mainstream, por decirlo así. claro, que fue como por el 2012 más o menos, por allá. Y más o menos esas eran como las bandas que escuchábamos, que era como un rock bastante convencional. Eso era como lo que teníamos dentro de la banda. Después yo, aparte, siempre me gustó un poco como la música rara, ponele. Yo empecé desde muy chico a escuchar Radiohead, este estilo de bandas, y a mí me llamaba mucho la atención de Radiohead en particular, tipo la manera de componer, que era como rara. Bueno, Claro, y a mí me que pasa. también Radiohead tuvo un punto de inflexión cuando sacaron el OK Computer Ujú. y después el Kit A. O sea, es como que básicamente hay una historia en donde ellos dejaron de tocar instrumentos, fueron al estudio con sintetizadores y sacaron Tal cual. ese álbum y fue como que una revolución, ¿no? Como que dijeron, ¿qué es esto? La gente no comprendía lo que era la electrónica y no sabían cómo combinarlo con el rock, no entendían ese junte, ¿no? Y Claro, tal cual. Sí. A mí personalmente me llamaba eso mucho, ese tipo de música así rara. Yo no sabía cómo explicarlo porque era un pibe, estaba chamo, tenía 12 años y yo decía, bueno, no entiendo esta música, pero me gusta, me llama la atención. Y por ahí yo creo que empezó a nacer como la semilla de lo que hago hoy día, ¿no? Por más que en ese tiempo yo estaba en una banda de rock alternativo, qué sé yo. Y nada, después cuando llegó acá a Argentina, traté de hacer lo mismo. Yo traté como de buscar una banda, como de empezar a hacerlo. Pero me costó, cuando llegas a un país nuevo no tienes amigos, no conoces mucha gente, no estás metido en la escena, por así decirlo. hablando de hace cuántos años viviendo en Argentina, Yo voy a cumplir 7 años viviendo en Argentina. Yo llegué acá en 2018. En 2018. Y nada, fue complejo, entonces yo tenía como unas ganas de tocar. Yo siempre he sido muy, muy
muy eufórico con esto de tocar en vivo, que me encanta, me emociona. eh, y nada, tenía unas ganas increíbles, pero no conseguía con quién tocar, porque no estaba acostumbrado a tocar yo solo. ¿Hubo Y ahí fue Y cuando me alguna, empecé a obligar. disculpa que te corte, pero ahí mencionaste un tema muy interesante. ¿Hubo alguna presentación, ya sea en Argentina o en Venezuela, que te haya como que marcado? ¿Alguna presentación que hayas dicho? Porque me acabas de mencionar que te entusiasmaba mucho y te entusiasma tocar en vivo, ¿no? ¿Alguna que te haya dicho, ok, te haya animado más aún a querer seguir haciendo esto? Sí, a ver, déjame ver si te pongo una. Hubo una que Deben haber hicimos. varias, pero siempre hay una que se queda en el inconsciente que la recuerdas y dices, aquí fue wow. Sí, la verdad sí hay una, al menos allá en Venezuela, cuando estaba chico, eh, yo estaba estudiando en un conservatorio en ese tiempo. Yo estudié guitarra en el conservatorio y, y nada, fue como una muestra de fin de año. Yo estaba muy chico y a mí me tocaba hacer un solo en guitarra. Nada, era una de mis primeras presentaciones como solista, así tocando un solo de guitarra. Estaba acompañado con otros dos guitarristas que me acompañaban, pero yo interpretaba un solo en una parte. Y creo que ese fue el momento en el que dije, wow, me encanta esto, como la adrenalina, lo que sentí en el momento, es un sentimiento que siempre lo tengo cuando toco en vivo, como está adrenalínico, no sé cómo explicarlo, es algo, es como una euforia momental que te da y lo experimenté por primera vez ese show hace muchísimos años y desde entonces dije, wow, me gusta, esto es lo que me mueve a nivel musical y siempre busqué eso, de tocar en vivo, debido a esta primera experiencia que tuve en ese momento. Claro, fue como que te marcó. Yo también recuerdo ahí por el año 2013 haber tenido alguna presentación que me marcó al día de hoy y no fue la mejor del mundo. De hecho, hasta tocábamos covers, tocábamos pero ya ver la reacción del público se queda toda esa energía y es como que dije, no lo suelto más, ¿no? Si es esto, ¿no? Es esto. Sí, te queda como en el subconsciente ahí y Se te queda y dices, no lo suelto. Si es lo que me hace feliz, me hace estar eufórico, es lo que me da esa adrenalina. Em, Vamos a regresar a la actualidad. Tu sonido, yo no sabría a día de hoy cómo definirlo y creo que eso está bien, yo tampoco. porque eso es interesante, me gusta, no me gusta que alguien venga y me defina es rock alternativo, ¿no? De hecho, nunca estuve de acuerdo con eso, ¿no? Pero tu sonido como que es como que una mezcla como que de electrónica, dark pop, este, mm, no sé, trap, en algunos aspectos. Eh, es difícil la pregunta, pero tú ¿cómo te defines en ese aspecto con lo que haces? ¿O todavía te estás encontrando? ¿Sientes de que, no sé, que eso quisiera saberlo? Yo me defino como un bicho raro, no mentira. Eh, un creep, ahí va, de reír. Wow, no, no tendría cómo clasificarme. Sí tengo cosas que me gustan y en las que me inspiro para hacer música, pero... Estoy viendo dos discazos Ah, totalmente, sí, por acá. totalmente diferentes uno del otro. Mac Miller, en paz descanse, que cito, bueno, no cito, pero creo que es el mejor disco póstumo que ha sacado que salió este año. Y es increíble que no esté, ¿no? Es como que, ¿cómo puedes sacar ese disco y no estás presente como Sí, Circles en su sí, época? Tal cual, sí. Pasa con un montón de artistas en la actualidad que aprovechan y sacan... Bueno, con Jeff Buckley pasó lo mismo. Él también falleció y después que falleció sacaron el Drunk, que es un nombre larguísimo, no me acuerdo. Eso de alguna manera le da un plus, ¿no? Le da un plus como que, no sé, muestra. porque a veces también yo me pongo a pensar de que no lo terminó él, lo terminaron otras personas, pero la esencia quedó ahí, ¿no? La esencia Ah, de todo el proceso creativo, ¿no? Y nada, pues no, pero veo que ahí tienes unas influencias bastantes, distintas, pero creo que de ahí nace, ¿no? Lo que tú dices, ¿no? Combinar sonidos, ver cómo combinar la guitarra con la electrónica, ¿no? Claro, sí. Yo creo que el hilo conductor de la mayoría de las cosas que hago sería la guitarra, porque yo antes de ser productor y antes de hacer cualquier cosa fui guitarrista, soy guitarrista y como está muy arraigado a mí,
Y, y nada, como que trato de que siempre hayan cosas de guitarra, capaz si la guitarra no es un instrumento principal, como trato de hacer texturas con la guitarra o trato de, no sé, grabar la guitarra de una manera que suene como un pad y lo proceso, pero que siempre haya una guitarra en el proyecto, así no sea como suena originalmente una guitarra, pero que haga otra función dentro del proyecto. Ujú. Es como que, digamos de que partes de la guitarra, pero sientes de que también, por ejemplo, me acabas de mencionar que eres productor, que luego es un tema que vamos a hablar de ello, ¿no? Porque ahorita estamos hablando un poco de tu música. Pero ¿qué tan intuitivo es tu proceso creativo? O sea, puedes partir de una guitarra, pero yo también migré de la guitarra al sampler, a conocer páginas de sampler, a utilizar samplers, y me di cuenta que era otro mundo, que era otro punto de partida, ¿no? Arrancar de la guitarra es como que me lleva a sacar unas cosas, pero ya utilizando sampler, dejándolo sonar, texturas, me lleva a otra. Entonces, más o menos, ¿cómo es que manejas ese proceso para llegar a una canción? ¿Del ritmo, de la textura, si agarras la guitarra o simplemente nace la idea en tu cabeza y luego ves por dónde partir? Eh, Parte y parte. Muchas veces cuando voy a componer comienzo con la guitarra, tipo vuelvo a las bases, agarro la guitarra y me pongo a cantar con una progresión armónica y veo que funciona. Como muchas veces no. Esto mismo que decías de despegarse un poco del instrumento, también fue algo a lo que yo me empecé a obligar porque nada, no hacía nada si no era con la guitarra y yo decía, wow, o sea, tengo que buscar otra manera de implementar otras cosas cuando empecé a producir y ahí fue cuando dije, ok, me voy a sentar en el do y voy a tratar de hacer algo cero guitarra. Entonces ahí fue cuando empecé a experimentar con esto mismo que hablabas, de sintetizadores, de samplers, de qué sé yo, y empecé a buscar sonidos que nada, y empezar a crear melodías, armonías, sin usar la guitarra, y fue otro proceso de creación que de hecho en el último tema que saqué busqué un poco eso, como tratar de despegarme un poco de la guitarra y que el tema en sí fuera un poco más no guitarrístico, no sé cómo decir, que pasar el filtro por otro lado. Y pienso que es un buen ejercicio, más nosotros que producimos, como a obligarte a ver los temas desde otros puntos de vista sonoro y que no sea siempre desde la guitarra. Entonces, A lo que hacía Cerati y lo que hizo allá por el 90 Como con Canadá, Soda, claro. con Bocanada, que pasó por ejemplo, lo vi, o sea, obviamente escuché Canción Animal en su momento de chibolo, ¿no? Pegado con las clásicas canciones de bar, que estoy cansado. Este, pero ese cambio de Canción Animal a Dínamo, o sea, ese quiebre, es como que luego hacer Claro, Colores Santos, después pasar a Bocanada, es como que él tuvo, y hay muchas entrevistas en donde él explica de que la electrónica es rock. O sea, el rock lo encasillan solamente con guitarras, con que suene fuerte, pero él veía que había algo ahí, ¿no? Y creo que con Bocanada queda más que reflejado ese trabajo, ¿no? O sea, la fusión fue claro. increíble y creo que para muchos artistas es como que una influencia muy importante ese disco. claro, tal cual, sí. De hecho, Bocanada es un discazo, o sea, me falta ponerlo por acá, aún no lo tengo. Pero sí, me parece un discazo increíble y cuando empecé con esto de los samples, fue un disco que consumí mucho porque me impresionaba, yo decía, wow, este tipo Cerati en el año en el que salió el disco, todo con samples y en ese momento que era un poco más primitivo, ¿no? Ahorita hacer un sample es mucho más fácil. Agarrar Splace o no sé qué página, descargártelo, transformarlo ahí un poco y antes era mucho más difícil y Tal eso le da cual. mayor mérito, ¿no? Encima ahora hay también inteligencia artificial que puede sacar stems súper fácil de cualquier canción y nada, pero en ese tiempo que era todo un poco más primitivo, a mí me voló la cabeza enterarme que casi todo el álbum está hecho con samples y nada, fue algo que me inspiró también. Es un disco increíble, la verdad. Bueno, y ya hablando un poco más de lo visual, quisiera saber cómo manejas eso, ¿no? O sea, ¿hay algo que te inspira? Porque si bien es cierto, con este último lanzamiento hay algo visual muy marcado, pero ¿cómo es en los conciertos, no? Porque has tenido presentaciones, ¿te preocupa la teatralidad?
de que la gente se pueda llevar algo más a su casa que solo escuchar la música. Tú sabes que las luces influyen, no sé, ¿de dónde nace eso? ¿Te has rodeado de gente en la cual te pueda o ha sido tu proceso de decir, ok, necesito esto, lo otro, para transmitir más mi música, mi arte? Creo que fue un poco más de lo segundo, como eso de quiero transmitir más. Y desde un momento para acá empecé a ver como lo de tocar en vivo como una experiencia más completa, más inmersiva, que tenga que ver justo con esto que hablas de la teatralidad. Y, y nada, tengo muchos amigos que actúan, que eh, son creadores audiovisuales, amigos músicos también. Me inspiro mucho en ellos también, de los que tengo cercanos, me inspiro en artistas grandes también. Pero a nivel personal, interno, eh, saco mucho de las películas, saco mucho del teatro, saco mucho de incluso de pinturas. ¿Tienes referentes en otros tipos de artes quizá? Porque me dices que estudiaste cine, no sé, visuales, diseñadores, cineastas que te influencian. Sí, sí, tal cual. Bueno, no sé. Me gusta mucho el periodo del romanticismo en la pintura, por ejemplo, que de hecho es algo que inspiró bastante a conseguir el nombre de Mort, toda esa movida de la pintura francesa, del romanticismo. Y nada, el cine también me inspira un montón, tengo directores que son mis favoritos, no sé, hay uno que me gusta mucho que se llama Danny Boyle y también saco mucha inspiración de la moda, no sé, de colecciones de moda, de ropa, de la fotografía. eh, y nada, como que tengo un mix de inspiración que todo en sí tiene un poco que ver con la teatralidad, porque cuando tú ves una pasarela de moda, hay una persona, un modelo que está actuando. Cuando ves una película, hay una persona que está actuando. Cuando ves un show en vivo, también hay una persona que está actuando en videoclips, en todo. Entonces, la teatralidad se volvió algo importante o que empiezo a tener mucho más en cuenta al momento de hacer música y hacer mis visuales y demás. Porque incluso al momento de cantar, eh, hay que poner algo de teatralidad, hay que involucrar el cuerpo, hay que involucrar movimiento. Incluso cuando grabas en estudio, me imagino que eh, al momento de transmitir eh, la letra, ¿no? Es Tal cual. así como productor, uno se preocupa más no porque está afinado, sino porque transmita lo que dice la letra, obviamente se busca que todo vaya de la mano, pero siempre se prioriza un poco ese aspecto teatral al momento de cantar, de transmitir, ¿no? Al final de cuentas se resume en transmitir. Claro. Hagas lo que hagas, tiene que llegarle algo, tiene que sentir algo. Creo que es esa la palabra, transmitir. Ujú. Y sí, es muy complicado transmitir cuando te ven tieso, cuando te ven ahí en tu molde. Eh, no sé, incluso así tengas todo el talento del mundo y cantes como, no sé, el mejor cantante de tu área y todo lo que tú hagas, pero si estás sin ninguna expresión facial, si estás tieso ahí metido, eh, se hace un poco más difícil. No te digo que no puedas transmitir, pero capaz es un poco más difícil. Me pasó, yo pasé por eso. Y nada, como que es más difícil crear ese canal de conexión con tu audiencia o con alguien que te vea. Y nada, para mí es muy importante involucrar todo esto del cuerpo. Y, y es una clave fundamental, fundamental para lograr un poco más esto de la teatralidad, de, de capaz conseguir un trabajo un poco más humano. Porque a fin de cuentas no hay nada más humano que el movimiento. Buena frase. Eh, bueno, sabemos de que nada cae del cielo y mucho menos en la música. Creo que somos conscientes de ello. Sí, tal cual. ¿Cómo llevas tú la autogestión de tu proyecto? ¿Cómo es que... Me imagino que ha sido un proceso de aprendizaje y quiero adelantar un poco a decir de que más has aprendido en la calle, por decirlo así, que, que de otra forma, ¿no? Pero ¿cómo ha sido ese proceso de, de llegar a día de hoy a saber cómo hacer un lanzamiento, cómo gestionarlo? Me imagino que debes volver loco, ¿no? Sí, yo aprendí a los golpes. Mucha gente, Tocarte contra la pared.
a darme golpes contra la pared y darme golpes una y otra vez, a perder mucho dinero, a nada. Eh, Esa fue la manera en la que yo aprendí. Hubo otras cosas que aportaron a este aprendizaje. Por ejemplo, el periodo que tuve estudiando cine me ayudó mucho como esto de tener un equipo de trabajo y administrarlo y que cada uno se encargue de su área. Ahí yo me empecé a dar cuenta un poco de, ok, hay cosas que tengo que delegar un poco porque no las puedo hacer todas yo. Y, y nada, pero sí, fue mucho de golpearse contra la pared porque yo antes tenía muy poco conocimiento de todas las áreas que se tienen que abarcar al momento de llevar a cabo un proyecto musical, ¿no? Tipo lo visual, lo musical, eh, no sé, tantas cosas que involucran un proyecto, lo mismo la teatralidad, Subir, desde lo más básico que es subir tu tema hasta cómo promocionarlo. hasta cómo promocionarlo, y son cosas que llevan plata, evidentemente, llevan plata. Eh, También el conectar con las personas con las que vas a trabajar, porque me pasó también no conectar con las personas con las que trabajaba y no se termina entendiendo muy bien cómo se tiene que llevar a cabo el proyecto y se desdibuja. Te pongo un ejemplo, ¿no? Tú tienes una idea, por ejemplo, tú estás concentrado en tu música y contratas un diseñador para, o alguien que te edite algún video y no conecta con lo que tú quieres transmitir. Claro, tal cual. Terminas haciéndolo tú directamente, ¿no? La edición y eso, o ya encontraste un equipo en donde puedas confiar en ese aspecto. Estoy formando, aún estoy en formación de este equipo, estoy muy autogestivo aún. Eh, no porque no haya personas, tipo, más que nada por un tema de hacer las cosas a tiempo. Y como que nada, como que a veces las cosas se dilatan un poco en el tiempo, entonces digo, bueno, nada, lo hago yo, me encargo yo, pero bueno, abarco hasta donde sé que puedo abarcar. Y hay cosas que, por ejemplo, yo no soy diseñador gráfico y no voy a hacer un diseño cuando no sé hacerlo. Y lo que voy a hacer es estresarme más y agregarle, A aprender algo para quitarle tiempo. claro, y lo que vas a hacer es agregarle peso a tu carga de estrés innecesariamente. Claro. Entonces, nada, ahora sí tengo la suerte de poder decir que sí trabajo con personas que, bueno, tengo a Adolfo, que es el chico que trabaja conmigo a nivel fotográfico y a nivel de videos. Después tengo a Alejandro, que trabaja conmigo en diseño. Mi hermana me ayuda mucho también, ella es diseñadora gráfica. Y no solamente en el diseño gráfico, sino que me ayuda mucho desde la parte de arte, como a terminar de encaminarme un poco a mí cuando estoy un poco, qué sé yo, abrumado por las ideas, qué sé yo. Ella sirve como un filtro para muchas cosas que yo hago y al estar también como en este medio artístico es una ayuda bastante grande que tengo al menos ahora en este equipo que estoy empezando a formar. Sí me gustaría después conseguir capaz alguien dedicado a lo que sería el audiovisual en cuanto a videos y demás, y nada, pero ahí vamos. Por ahora estamos bastante autogestivos y bueno, trabajo con este grupo de personas que son los que están conmigo en este camino. Genial. Em, Hablemos un poco de la escena musical. Em, Voy a hablar un poco de cómo funciona aquí en mi país, en Perú. Ok. Yo siempre me gusta comparar un poco las escenas en el buen sentido para poder ver qué tan diferentes son. Por ejemplo, acá hay una escena muy diversificada, ¿no? Que se ha descentralizado un poco hace unos años, pero no deja de ser que la capital es donde se está eh, generando la mayor cantidad de bandas indie. Hablando de la escena underground, ¿cómo es allá? Al haber tanta música, ¿no? Me imagino que debe haber algún nicho para el rock, algún nicho para, no sé, el reggaetón, vamos a ponerle, ¿no? Debe haber de todo, ¿no? Para poder ¿Cómo ves la escena ya? ¿Sientes que hay una unión? ¿Sientes que en donde tú estás posicionado, digamos, en el género, disculpa, alternativo, para no nombrar cuatro o cinco subgéneros, ¿cómo lo ves? ¿Cómo ves la escena? ¿Cómo te has involucrado? Tengo entendido que también tú estás creando tu propia comunidad, colectivo. Si no me equivoco, habla un poco de eso. Bueno, no te voy a hablar de la escena mainstream porque creo que es al pedo, porque
se puede buscar por internet, qué sé yo, el trap, el indie, el rock argentino. Este, nada, pero eso nos da una visión que sí hay música diversificada acá en Argentina. Hay nichos, hay nichos musicales donde cada uno resalta más o menos en su nicho. Eh, Acá se suele llamar under a lo que no es comercial. Todo lo que no es comercial se le dice under. No sé si es un término adecuado decir, pero bueno, acá está popularmente dicho, bueno, es un artista. Eh, si no me equivoco, de Londres, ¿no? Underground, Claro, de lo underground. el punk, ¿no? De esa... No sé si tendrá orígenes del punk, o la verdad desconozco un poco de los orígenes de la palabra, de por qué se utiliza acá, pero nada, acá todo lo que no es mainstream se le dice under. Yo, por ejemplo, yo ahora estoy haciendo un ciclo musical, lo dirijo yo, lo creé hace un año aproximadamente, y nada, estoy como productor ahí, como hago un poco de management también para algunos artistas. Ese ciclo en particular está más dedicado hacia el folk, el pop acústico, el indie, como tirado más hacia ese lado, un poco de rock alternativo, pero creo que su fuerte es el folk. Al menos alrededor del evento que yo estoy haciendo, pienso que se está empezando a armar una comunidad, sí, con artistas que resuenan con estos estilos que te estoy diciendo. Ya después saliendo de la comunidad que estoy armando, se suele ver mucho, acá hay una vena rockera que está desde, qué sé yo, de los 80 a los 70, con todo el movimiento del rock nacional que hubo acá, y ahí se ve mucho, mucho eh, lo que sería el artista de rock nacional, ponele. Creo que es como la escena más grande, la que yo noto que se ve más acá en cuanto a recitales y shows en vivo. Eh, Después sí tenemos nuestros grupos, no sé, está el que es DJ, está toda la movida electrónica, después está la movida de trap, qué sé yo, pero sí está bastante diversificada, al menos por ese Creo que lado. es bueno que, bueno, hablando también con otros colegas argentinos, cuando estaba estudiando allá, es que la gente lo entiende. O sea, realmente entiende de que, ok, hay rock nacional, pero hay muchas otras cosas por donde explorar y pueden convivir y está perfecto eso, ¿no? Sí, tal cual. De hecho, eso fue. Para que se pueda, digamos, disfrutar, ¿no? Y se pueda Claro, crecer sí, sí. una comunidad. De hecho, eso fue algo, perdón, que me impresionó bastante cuando llegué acá. Que acá hay una cultura musical, acá en Buenos Aires, muy rica. Y la gente está abierta a escuchar la música, a darte un aplauso, a recibir todo lo que sea musical. Cosa que yo lo comparo, por ejemplo, con Venezuela cuando yo estaba allá y era muy complicado llegar a la gente. O sea, si eras un artista que estaba comenzando, era muy complicado y más si hacías algo como rock, que era lo que yo hacía allá, y conseguir un aplauso era complicado a veces. O sea, yo te digo que yo como pibe o chamo de 14 13 años, 15 años, tocábamos y silencio absoluto cuando terminaba un tema. Ni un solo aplauso. O sea, era todo silencio. Te aplaudía, era tu familia nada más. Sí. Y era fuerte, o sea, era fuerte porque al momento de tocar sentías que te estaban era acribillando ahí en una línea de guerra y lo que se escuchaban a veces eran solo malos comentarios, tipo, Mira, tiene la guitarra desafinada". Del camino, ¿no? Sí, Claro, sí. para Sí, sí. poder forjar actitud, para poder forjar luego pararte en un escenario, porque no todos los contextos son iguales, pero te forjan, ¿no? De alguna forma, ¿no? En la carrera artística. Creo que si no pasas Sí, por eso, en algún momento lo vas a pasar y te va a chocar más fuerte. Claro, tal cual. Comparados unos años, ¿qué tan distinto es hacer música alternativa a día de hoy en Argentina, actualmente? Mm, Diría que ahorita hay una tendencia a experimentar más. Experimentar más, y de hecho se ve desde el mainstream, Sí, desde arriba, y cuando esas cosas empiezan a pasar desde arriba en la pirámide, empieza a resonar abajo, evidentemente. claro. Aunque siempre en lo más abajo de la pirámide musical de artistas, siempre hay algo por ahí moviéndose, ¿no? Experimental. Pero ahora creo que hay una tendencia mucho más marcada a experimentar. De hecho, se está empezando a ver en el urbano, qué sé yo, de hacer mezclas con folclore, con música autóctona de otros países, que pienso que está bueno, está copado. He visto muchos artistas últimamente que están saliendo acá, que están empezando a hacer cosas con drum and bass,
que es género de electrónica, conoce con chacarera, que es un estilo folclórico acá argentino. Conozco colegas venezolanos que están haciendo combinaciones de urbano con folclore venezolano y es algo que se está viendo mucho. Y, y nada, pienso que al menos acá, desde donde estoy yo y lo que logro observar, puedo decir que hay una tendencia a experimentar más ahora, con sonidos, con cosas, y pienso que está muy bueno. Está muy bueno porque da un abanico mucho más amplio de escucha, para tú escuchar cosas nuevas y para probar cosas nuevas también. Genial. Hablemos un poco más, y esa es una pregunta que se la hice a la primera invitada, te la hago también a ti. ¿Por qué Mort? ¿Por qué ese nombre? Sé que es la pregunta clásica que te harían en una entrevista cuando tienes un nombre raro, pero ¿por qué? Me interesa un poco esa historia. Bueno, voy a tratar de no hacerla tan larga, pero mort es muerte en francés, básicamente. Eh, Viene un poco, ¿por qué en francés? Viene un poco de esto que te comentaba más temprano en la entrevista, del romanticismo francés, la pintura francesa y demás. ¿Por qué muerte? Digamos que cuando estaba más joven en mi vida tuve una experiencia cercana a la muerte. Bueno, una historia larguísima. Y bueno, fue algo que resonó muy fuerte en mí, hizo que tuviera muchos cambios en mi vida. Y fue lo que yo dije, bueno, creo que esto es lo que más me ha impactado en mi vida. Entonces, nada, combinando esto del arte francés y con esta situación de mi vida, bueno, dije, muerte, francés, mort, y de ahí salió el nombre. De hecho, el nombre artístico que yo tenía antes era Mort de la Croix, tipo francés totalmente. De la Croix era el apellido de un pintor francés del romanticismo. Y nada, como que hice esta combinación. Ahorita lo cambié, que es Mort nada más, para que sea más sencillo y la gente lo pueda conseguir más fácil. Pero ese es el origen del nombre. Interesante, sí, sí. Me llamaba mucho la atención porque, primero que nada, yo o sea, te vi por TikTok, pero luego ya me comencé a preguntar, ese nombre no está bien chévere, y va mucho con la tendencia que estás manejando a nivel sonoro. O sea, no sé, lo siento muy apegado. Sí, va un poco en línea con lo que es el nombre. De hecho, lo tengo tatuado. En este lado del pecho tengo Mort ahí tatuado. Es importante eso. Hermano, cuéntanos, spoiléanos aquí un poquito en primicias para charlas alternativas, qué se viene en el aspecto musical para Mort. Acaba de sacar un tema, retomamos esa cuestión. ¿Cómo ha sentido la recepción de ese tema? ¿Vas a seguir esa línea sonora, visual? ¿Qué se viene? ¿Se viene un EP, un álbum? No sé, spoiléanos un poco sobre eso. Sí, se vienen cosas, evidentemente se vienen cosas. Mi idea, o al menos lo que estoy haciendo ahora, es empezar a construir un EP que sí va a ir con esta línea visual. En cuanto a lo sonoro, voy a seguir probando con otras cosas. Van a seguir teniendo elementos de lo que hablamos antes, de la guitarra, de texturas, de cosas capaz como mezclas distintas. Eh, y nada, otra cosa que quiero hacer es colaborar con artistas. Bueno, hay una colaboración por allí que está pendiente. Y Y la mía, nada, Eso no, siempre no me me ha no te gustado. gustaba. olvides, por favor. Algo que siempre me ha gustado, la colaboración. Más si hay esta buena onda con los otros artistas, hay visiones similares, creo que ayuda a potenciar como el núcleo de lo que ambos artistas estén buscando. Pero sí, voy a seguir esa línea visual por lo menos. La idea sería un EP y colaborar con muchos artistas. Me gusta. No solamente en lo musical. Te ayuda un poco a abrirte a otro público. Claro, Sí, sí, sí. sí. De Por ejemplo, cuando lanzaba música como de la Croix antes, eh, llegué a hacer una colaboración con una amiga que ya está en Holanda y ella hace arte, se me fue el nombre ahora, es arte digital, pero interactivo, arte interactivo, ahí va. Eh, y nada, entonces ella realizó un video interactivo para un tema instrumental que saqué hace tiempo y hice una colaboración con ella y la verdad fue algo bastante lindo, me gustó bastante. Y me gusta colaborar con personas de otros medios, así no sean musicales, con, no sé, creadores visuales, fotógrafos. Me gustaría colaborar incluso con gente que haga ropa o cosas de ese estilo, pienso que está muy bueno. Eso. Genial. Bueno, hermano, me gustaría continuar esta charla,
pero se ha quedado hasta aquí. Es un placer haberte tenido Un aquí. placer también. Este es tu momento para que puedas decir tus redes sociales, tus plataformas digitales, dónde te podemos encontrar. Y nada, hermano, es tu momento. Bueno, Bueno, La cámara es tuya. bueno, fue un placer también, Eduardo. Antes que nada, me pueden conseguir como Delamort con doble T en Instagram y en TikTok y en YouTube con Delamort, doble T también, pero con un 7 al final, porque no me dejaron el user con las dos T nada más. Así que, bueno, Eduardo, un abrazo enorme y gracias por tenerme por acá. Genial, hermano. Espero después poder tener algún otro episodio más adelante, donde ya hablemos de más lanzamientos, más facetas tuyas, quizá cómo vamos con el lado de producción y todo ello, ¿no? Así que Obviamente que sí. un fuerte abrazo y cuídate mucho. Chao, bro, cuídate. Hasta luego.